Ke o bona Katlego Mokoena ha o kena jwalo mo le wena motsidisi ko shebile moho le wena Julie ke o bona ha o kena makhulong a matala ke a leboa ina ke yona nako he e o re lokelang gore rona le wena re tle re tsamaye mmoho ina ke yona nako e o re lokelang gore re tle re fofe mmoho re metsotsong e leshome le metso e tsheletseng hantle ka morao hora ya borobong nana o kela makhulong a matala William ke a o bona wena Hlongwane le wena ko shebile hle Gabele le wena ka Khiso ke a bona ka mo le kenang ka teng Mohapi le wena Thabati ya dumela Mzawana Khotso sengwana Kelly dumela makhulong a matala Sejabaledi ya Tebo Khawa makhulong a matala dumela Makatleho Leboa o kene naneng la makhulong a matala re metsotsong e leshome le metso e supileng hantle ka morao hora ya borobong ke bona ha ko sheba mahlong ho na le molaetsa o fumaneng ho seng hona ha se molaetsa o motle ya se molaetsa o monate ngwana mme ho tla loka ke a utlwa molaetsa o fumaneng ho hang o etsa hore se ke wa tseba hore na o qala kae o nka eng o ikopanya leng a ko dule fatshe o inahane a ko dule fatshe tla ko dule fatshe o kgemoya ha o ntse jwalo o tla khona o nahana hantle a se molaetsa o monate o ke boele ke tlole hobane ke utlwile o fumane ngwanana ke utlwile o fumane moshimane ke una o sa le teng re a leboa modimo motle ka nako tsohle lesia le o tlo le tshware hantle lesia le o tlo le hlokomele lesia le no o tlo le rute le holele pela modimo re a leboa e ra ke tswa tabeng tsena o ntumelle hanyane fela ke nke mothinya ke le ka utlwa bohloko ha ho thwe ka mona ka Kapa Botjhabela ho na le ngwanana ya fumanetseng ngwana ntlwaneng ke ngwana sekolo eo ao batho batswadi rona batho ba baholo ha re ke re tataiseng bana ha re ke re fembana tataiso e nepahetseng ha ke re fembana tataiso e nepahetseng ke a kopa motho e mong le mong e moholo ke a mo kopa ka nke boikarabelo mabenkele no kwano Kinona he, wapere Huggies Dry Comfort ya hai. Oh yes. Mela hledi punka tsa mangwane. One is. Wa bona, wa ngrata. Yo, kelello nyana ya hai dula le chatsi. Mme ha ina mathata hle mmangwane. Ke nne pia pele kwano Afrika Borwa e fanang ka tshireletso dihora tse 12 ka tshebetso ya yona e mmonya mmongo ka potlako. E dula e omme neng kapa neng. Huggies, we got you baby.
Mampara week e pheletsong mme o bohlokwa gore tšhelete ya gago yo sebeletse matshiso ke eo ka motsamao bohlale go ena le gore o lefa theko e feletseng ya borotho ka FNB o lefa 99 cents fela ga Pick n Pay le Boxer mme FNB e lefele dintho tse dingwe ga o di tlasa kgatelelo ena ke tsela ya go fola molemo budgeting ya gago swipe FNB easy aspire le prime life card ya gago e qualifyang gore o kgone go reka borotho ka 99 cents ga Pick n Pay le Boxer beke le beke tšhentšhela go FNB ka jeno FNB thuso e fetola dintho tsohle go na le dipehelo melawana ya putso le itekanyetso ga setoko se sa le teng FNB ke lekala la First Rand Bank Limited moabi wa tshebeletso tsa ditšhelete le dikadimo wa semolao o fumane le molaetsa o tswang ka bohenemana ke a leboa ka mono ka henemane ngwaneso ke a o bala mona Habakukeng hore o dutse le nna motsotsong ona ho na le mommamedi a reng kgotso motaunga le nna ke na le wena ke a kopa hore nke ke fola hle ngwaneso tsatsing lena fola e re ke tle ke fumane mommamedi e mong hape ona Habakukeng a bua le nna Habakukeng a re motaunga ke dula ke na le wena beke le beke re a leboa aibo Yay! Hey, modimo motle man. Ai modimo motle man. Modimo motle man. Modimo rata motho e mong le e mong. O motle modimo no motle kana go tsohle. O motle. Motle haholo. Hey. E re pele ke kena ditabeng tsa ka pele ke nka leeto lena leo ko tshwaretseng lona ka jeno ke tle ke bue le setloholo ke bue le ngwana ya sa itlhompheng ya sa hlompheng a tswa o sa itlhomphe ha o no hlompha le khale o keke wa fana ka ntho ya o senang yona ke bue ka mme ke bue ka usinyana ya sa hlompheng ha o sa hlomphe ha ona motho mong yo tlang mo fa tlhompho o keke wa fana ka ntho ya o senang yona le mogolo dumela ngwaneso ke a o dumedisa Max le wena ke a o bona o teng makgulong a matala Dick le wena o teng Jonathan Nontombi Khotso o keke wa fana ka ntho ye o senang yona a go ithute tlhompho fela le boikokobetso ithute nako nngwe le hore ho na le dintho tse dingwe tseo sa tlamehang hore o no di arabe le o di araba thute o lo kwala molomo thwengwe hape ya go kopa gore ithute yona o sengona a go tloele go belaela motho e mong gore nakongwe motho a qala re wa bua o so bile o nkile qeto o mo ahlotse a go tloele go ahlola le ha o ka tlunga ona thabo ha ona monate go bana o phela ka o ahlola a go tloele mogwa ona wa hao wa o ahlola le metswalleng ya hao
ke a o kopa o sengona ngwana mme ke a o kopa o sengona ngwana bona fela gore o fumane lapeng lena batho o tswa ho le monate o sna empa itsa o kena ya ba khotso ya senyeha ka se tsile ya bophelo eo ha o kena fela le batho bile ba teneha ka baka la boitshwaro ba hao ha o hlomphe o a tella ebile ona jwale ha o sa tella o a leketla modimo o sengona re rapella le motswadi ya sengare a ke sa tseba ke etsa jwang ngwana ka o laolwa lo laelwa ke dithethefatsi ngwaneno ha ke mo shebile tsatsi le leng ke bona batho ba mmolaile ho ya ka mo wa itshwereng ka teng modimo a ko kene le lapeng lena hle o ko etse ngwaneno o ko etse tlolo sena sona ka bo sona se utlwisise hore ha ona motho e mong ya ka khona go tšhentšha fetola bophelo ba hae ka ntle ho yena o tlameha o radumele gore o sebedisa dithethefatsi le ha batswadi ba ka monka ba mo isa hohle ba mo tsamaisa hohle ha yena ka bo yena sa dumele ha ona ntho e tlang ho loka ako mo kenye hanyane fela le rumo la o dumela gore a dumele gore o na le bothata a dumele gore o na le bothata a go thuse lelapa lena gore mme a dumele gore o na le bothata ba jwala ntate a dumele gore o na le bothata bo boholo jwale mmona ba ho nwa letsatsi le letsatsi ha sa khona o phela ntle o tomoso ena moetse o ra dumele a ko moetse Jehova ka le rumolane la hao le buang le pelo ka rumolane la hao le buang le maikutlo o thuse lelapa lena ke a le buang ntate ha mashome a mabedi le metso e robedi metsotso ka morao ho hora ya borobong o ka koloing hona jwale tsamaya hantle hlompha melao ya tsela o ya tswa o ya kerekeng tsamaya hantle ka pelo e phuthulohileng e seng ka pelo e tletseng dikaka ka pelo e tletseng molora tsamaya hantle o tseba o rapela hantle seng ka pelo e tletseng ditshebo hore o ya kerekeng o ilo seba tsela tshweu o di mahlo metsotso e mashome a mabedi le metso e robong ka morao hora ya borobong ke a kokota a kompulele ke kene kgweding ena e matla kgweding ya basadi ke a kokota o mpulele ke kene o re mosadi enwa modimo ke a leboha ha ke lebohe fela ebile ke a o rorisa
ha ko rorisi fela bile ke a o phahamisa ha ko phahamisi fela modimo bile ke a o tlotla ke mosadi e mong yeo ke kopang hore ka jeno re ke re tshware leeto la hae re ke re phopholetse leeto la hae ha qala lengolong la hae le wa ngolletseng lona leo ke ileng ka lebala ka re ka jeno ke tlamehile hore ke tle ko fe lona moleng wa pele fela ha qala ore modimo ke a leboa ore wa tseba wena modimo botle ba letsoho la hao ke mofuthu wa lona ore ke ya ka tseba ha ke ya ka tseba ore mo ke kenang teng a kore ke mo bapalle dikgorobule ai ha tabe ke yang ho yona ko shia maphelo a rona dikgorobule mamedi taba ya lengolo lena ke lengolo leo ke kopang hore o tlo le mamele empa ko ntumelle pele ke kena ho lona ke botsa potso ena modimo hana bopa mosadi o ile a kopanya eng le eng ke di dintho tse wa ileng a di kopanya ha bopa mosadi modimo ha bopa mosadi o ile a fihla eng maikutlong a hae o ile a fihla eng pelong ya hae ha bopa mosadi modimo ha beha mosadi pela monna o ile ha fihla eng ha robatsa monna bopa mosadi hono ho etsahala eng kelellong ya modimo mosadi o bopilwe jwang mosadi o bopilwe jwang o bopilwe ka nako mang o bopilwe tsatsing le feng maemo a lehodimo a na le jwang maemo a lehodimo a na le jwang ha modimo ana o bopa wena mosadi ke bua le wena letsatsi leo ho ne ho le jwang ho no ho etsahala eng monneng monna o na le jwang ka tsatsi leo matsoho a modimo ana etsa eng ana le jwang ka tsatsi leo hana bopa mosadi mabenkele Godiseha diplane tsa lepato tsa clientele di lefa kontiri horeng tse 24 o ka sireletsa maloko a 13 planning e le nngwe ho kenyeletsa le bana ba bararo ka clientele ha o reke plan fela o fumana phomolo moyeng o tla fumana airtime ya 200 rand ha o kenya claim diplane di fana ka double accident cover mme e kenyeletsa tjhelete ya dipalangwang dijo le ya pulo ya lejwe inke ka jeno ho bobebe ha o hlahlobo tsa bophelo ha ho tlatswe diforomo SMS lesedi ho 34774 ho 34774 Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo hona le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng ke a botsa
Ke a botsa. Ke a botsa. Ke a botsa. Ho no ho le jwang ka tsatsi leo? Ha fihla kelellong ya mosadi, ha fihla maikutlong a mosadi, ha fihla pelong ya mosadi, ha fihla mmeleng wa hae. Mosadi Modimo o bopile jwang? Ka tsatsi leo ho ne ho le jwang? Ha o sheba ne le ka nako mang? Maemo wa lehodimo a na le jwang? Ke letong le mosadi enwa. Pele ke kena lengolong la hae, ho na le mosadi e mong ya leng tronkong hona jwale. Province ke ya Mpumalanga. Itsa kutlwa ditaba tsa mosadi enwa ka tshoha haholo. Mosadi a rera mmae, mmae a mo tswetseng, a mo rera. A rera ho bolaya mmae. Ho mo tlosa lefatsheng, ke atla lengolong lena, ke atla ho lona. A rera ho tlosa mmae lefatsheng. A mo leka ka makgetlo a mabedi, a mo leka ka tjhefu, a mo tshella tjhefu. Maya skashwa. Arhanyane a qetile a beya kwana nthweno. Yene nge tshetswe tjhefu. Mosadi Modimo o bopile jwang? Ya ka re mmae wa utlwa, ya ka re mmae wa bona, hore ka mona ke tshelletswe ho itseng. Kgetlo la bobedi. A batla batho hore ba tlo thunya mmae. Kgetlo la bobedi jwa. Kgetlong lena la bobedi. Ha ba bolai ba fihla. Ngwanalla. Ne se ngwana ne le Modimo. Ngwanalla. Ba bolayang ba re. Ne re tlameile hore. Ha re bolaya ka tsatsi leo. Re bolaya motho e mong le mong ka tlung. Ba ske ba mmolaya. Ba hloleha ho mmola. Modimo a kompolelle. A kompolelle. Ke kgetlo la bobedi a hloleha. Moradi wa mme. E le hore ba ipuile kae. Ba ipuile mo ba ipuileng teng hore ha ba batla ho etsa tjhelete ka pelenyana, tshwantse ho bolawe mosadi enwa. Ha ba batla ho fumana tjhelete ka pele, tshwantse ho bolawe mme enwa. Mmae ya motswetseng. Anka mmae ka tsatsi le leng. Tsama le mmae. A mo isa selakgeitereng, a mo isa lerabeng. Mo a tlang ho bolaelwa teng. A ema monyako. Jesu. A ema monyako. A ya le mmae moo. Me mohlankana wa hae yena mosadi enwa o na le teng. A ya le mmae moo. Mmae ha kana mono mo tlhlonga. Wa itsa hweletsa ba mo tshwara ba mo hulela ka tlung. Ya ba yena o ema monyako wa kata. O ya kata. O ya sheba ha ho bolawa mmae. Metlaleo tse ding dire mmae eo o ile a betwa pele. Motho wa mme ke ho etsahetseng mosadi? Ho etsahetse kore o bo qetelle o rerwa le ke ngwana wa hao, wa mpa ya hao, ngwana hao wa letswele la hao yeo mo nyantshitseng a qetela sa o rera. Mosadi ho etsahetse eng?
ha o sheba nako hona jwale re metsotsonga he 13 jwale re a nyoloha re a mane horeng ya 10 ke tla tabeng ya ka yeo ko tshwaretseng yona ke ne ke re fela ke o fe leeto la mosadi mohlomong leeto la mmeinwa le bohloko hakana tsatsi le leng le tla tsamauwa ke mosadi e mong tsatsi le leng hona le mosadi ya tlang o tsamaya leeto lena ebile a se yena wa pele mosadi a ileng a le tsamaya leeto lena le mona bo Gauteng hona le mosadi ha kileng a feta hona leetong lena le bohloko a rerwa ke ngwana hae rerwa ke ngwanana a rerwa ke mosadi e mong mrera moqeta se wa pele hobane ke kgwedi ya basadi na ke santsane ke tsama mona ka nnana la magolong moruti maine lengolo leo ke le tshwereng mosadi eno o re ka tsatsi le leng jwale ke sa khutlile ka mane ka Mpumalanga ke tla lengolong leo ke ne ke re ke qala ka lona metsotsong e 30 ka mora hora ya borobong o re ka tsatsi le leng o ile a thetsea a wela lerato ha ka tseba hore o tla iphumana ka matsatsi a robala ntlwaneng o re ha ka tseba hore o tla iphumana ka matsatsi a robala ntlwaneng o re ha ka tseba hape hore ka matsatsi o tla qeta beke a hloleha le ho hlapa ha ka tseba o tla qeta beke a sa hlape lengolong lena hore ka tsatsi le leng itse ha sa qetile hore jwale se tlang o etsala ka jeno khore ke mpe ke tsamaye lefatsheng lena a re jwale ke a inehela ha ile hore ke tshwarwa ka matsoho le teng ho se ho lokile me ya ntshwarang ka matsoho ke ya nthetsitseng ke eo ke modumetseng ke eo ke dumetseng hore a kene pelong ya ka a re tsatsi le leng hara beke ya ba ke re ho morena ntate bolokile itsa qeta o tshojwalo a re jwalo so lokile ho fele ha o fela a utlwa le rata le leng le wa sa le tsebeng a thekana go yeo senye meleko ha e mohlole ke mone ha ntwanela o tshojwalo ngwana Mmathipa ore ha ntwanela ke mone sadiena ora utlwa le rata hey wena ore a utlwa le rata ona sa tsebe rata lena le tswa kae empa ka tsatsi leo e ne le letsatsi leo ka lona ha ne nga buile le modimo wa hae hore o so ke dutse matsatsi ke sa hlape ke robala ntlwaneng ke thetsitswe ka lerato hey jwale lerata le ne le tswa kae lerata le le kana a utlwa fela ho le lerata o fela tshaka a utlwa lerata ngwanena o bua ore Mmatima o bua ka motshehare wa mantsibuya enwa ho yena ne se ile bosiu hana kone dia mane bo horeng ya re shomele motso o le mong bosiu elore beke e ka pele ho ye o pula ile yana mme o ile a etsala hore pulena e kene ha hae mo ka tlung
yaba mo wa leng ka teng a utlwa lerata lena athe modimo wa molwanela ho wa siling e wela motho enwa ya tlileng ho tla mo qeta yawa bu siling ka tlu wa re fela bu ya wela motho enwa le yena ba tlola mo wa leng teng ha tlola fumana hore motho o etswe ntho ke tsena di mo imetse ha khono phahama ha sheba ka monare ona qala o bona mofuta o jwalo wa sebetsa a rena a konkapare ngimbathe nkosi nkapare moruti maine ke nako ya hao yena moruti maine ke nako ya hao yena mramaine mofokeng wa ka ke nako ya hao yena o tla ntumella ha ke o dumedisa o tla ntumella ha ke fika ko kokotela o tla ntumella ha ke tla wena ena ke nako ya hao mofokeng khotso mofokeng dumela mofokeng dumela di mahloho rakele shome o mametsena na ola magulong a matala o le Sedi FM sonta bekeng ha o le naneho le tshwanang le naneho lena mosadi ke kgwedi ya hao yena ke kgwedi ya hao ke kgwedi ya hao ke kgwedi ya hao yena mmatau ke kgwedi ya hao yena mme mama ine ke kgwedi ya hao yena wena mohatsa chief ke kgwedi ya hao ke kgwedi ya basadi mme o bopilwe ka nako mang ka tsatsi le feng o ne o etsa lai rena ke tlwele dintho maine rona le wena metsotso e leshome ka morao hora leshome re tla tlameha hore re bule maqhubu ra kgwebo a kene empa e re hona jwale ko fe sebaka mofoke o hantle ntate kakata ke se ke buile le yona hore e loke se ya leka ya etsa photso nka e khama Hey, how tloa empa ke a tseba modimo tla re thusa ke re etabeng eo ya hle mo ileng wa ama dintho tse bohloko bua maine kakata bua tse etsahalang kgweding ena ya basadi haleluya empa le ha o le jwalo hantle mosadi ke mang mosadi ke mang hantle mosadi ke sebopua se jwalo ai ho ho mohla modimo a neng a mmopa tsama puka ebe mohopolo wa modimo ne lo fi tsama maine hle mona palama ate motaung ha re keteka mo mamedi mo re mametseng le hona teng ha re keteka kgwedi ena ya basadi jwale re lakatsa mosadi e mong le e mong mme e mong le e mong ausi e mong le e mong moradi e mong le e mong wa rona tsama a tsebe hore modimo o na le sepheo ka bophelo ba hae tsama puka modimo o na le morero o felletseng ka bophelo ba hae lebaka la hore modimo a tlise mosadi lefatsheng e ne le ka lebaka felletseng mme e mong le e mong o tshwanetse a phele ntate motaung thatong le morerong wa modimo mo re yang teng ke mona re se re fumane lengolo momamedi a ke tsebe na lengolo lena o le utlwile ka tsela eo ke le utlwileng ka yona na o re mmenwa o re mosadi
he ka thetse Ha, maine. lerato la nkuka ke utlwile e mong ha binare jale ka jeno ke fumane lefaufau Ah, lerato ke lena le nkentse semauma au siena ntate motang kapa mena hore setsokotsane sa lerato se ile sa mohlota amen. lerato la mmea mana sa hopola hore le tla mmea teng lerato la mophami salamu isa kwana le kwana Hey! jwale ha sa a kene lerato Oh. ntho monate jwalo ka lerato le phethahetseng lerato le senang dintho tse ngata lerato le itaolang lerato le phallang jwalo ka noka lerato le etsang maqhubu a monate jwalo ka lewatle lerato le jwalo ka mahe a dinotshi lerato le jwalo ka moriti le tla re letsatsi kapa lebataba la bophelo ha le le teng o tsebo lerato jwalo ka o tla dula hantle ho lona ntate motao mo re yang teng ke bona momamedi Ausiana lerato la monka. Ah, la monka. La monka lerato antsa bitsa dei. La tsama ka yena. Antsa bitsa hai. Amen. Matsowa le a monate a mo tshwarang. Nako ha e ya motho a fetoha. Hey. Motho ntate Motaung ya e ba sebopua se se yena yenwa ya itseng wa morata. Ach. Ah, maina o reng jwale? Ah, maina o reng? Hallelujah. Hey. Hallelujah. Hey, yahle. Ah. Ekisa abahuma meka mangwe empane motho enwa a phehelle o mo etsa hampe a phehelle o mo tlisa bohloko a phehelle o lematsa pelo ya hae kgotso ke yena o fumana o kotula ha pelo ya mosadi enwa e se hantle ha o bona dikeledi di tsholoha mahlong a hae o tsikinyetswa keng hona moo ha o bona maeba mmeleng wa hae ankile baslapane ka ho ithoba e ba ke ntho ngate felang letsatsi le leng re tla ke re bue le basutli La o le jwalo. Ke lena maina. Ach. Beke. Hallelujah. Hey. Hey. Ngolla ka maikutlo a tabohileng. Ah! Ah! Whoa! Ah, maina! Tsama. Yo! kata ka phela hampe ka ga lerato ke mang e re buang le yena nanong la makgulong Ke mang? Yo, yes. Ah! Ka baka la lerato. Ah! Ah! Ah!
Momamedi e re ha qeta hore o tla fetoa tsatsi le leng ke tle ko lokisa ba jwale re metsotsong e 10 hantle ka morao hora ya borobong ha tswela pele lengolong lena o re ke ilaba ka hloya le ho apara hantle MTN ka 2299 fela mme boloka 200 rand o itsametse ha bonolo fela le wena o ka hapa Mothemo, lengolo. Ackermans mme o ka ikgapela leeto ho ya ho makgalakgang a MTN 8 ho na le dipehelo ha Ackermans fela e bang o nahana hore o keke wa kgona ho lefella leqwetha nahana ha lengolo Clientele Legal e entse tshebeletso tsa molao tse theko e tlase Yo! diplane tsa rona di kenyeletsa cover ya hao molekane bana le ba leloko diplane di cover ditaba tsa setjhaba bohlokotsebe le tsa mosebetsing e ka ba di-protection order tlhekefetso ya bong tlhalo ntle le kgang kapa ditshebeletso tse fokolang leqwetha la hao le tla o thusa phamisa mohala o letsetse leqwetha la hao kapa romella email re tla kgutlela ho wena diplane tsohle di kenyeletsa bail ya 5,000 rand mme re tla seponeseng ho lefella yona Clientele Legal e o fa keletso ya molao ka mohala hora tse 24 SMS Ngwaneso, ho kgotso. 39771 ke lesedi ho 39771 ke na le wena ke tsamaya le wena kgwedi ya basadi tjhelete le mofani wa insurance eo e seng ya bophelo dipehelo di fumaneha online mmoho le tefelo tse tlwaelehileng ore mosadi enwa lengolong lena ha tswela pele ore hona le mo a ileng a ba hloya ho apara hantle le ho itukisa hobane ha na apere hantle no tla dipuo tse ding tse tshosang ha itukisitse hona le bao a itukiseditseng bona ha apere hantle teng ai dipuo ke tsena tse o ile ba hloya ho apara hantle a ba tshaba ho apara a ba tshaba lore a iketse botle ndate maine e kare o le badile lengolo lena athe le hodimo le bua le wena hobane o itse ntwe engwe e teng ho motho wa mme ke botle hore a dula le motle ka nako tsohle tswela pele Mofokeng ei o qeta ho thetsa ntho e sisintseng pelo ya mosadi Maine man a ke tsebe hore na re bua le mang hoseng hona ntate Motau o bua Maine ya reng moruti Maine ntate Motau ke ikutlwa le ha ke apere e ka ha ke tshwanelo hey ha ha o bona le meriri ena ya ka le matsetlela ke sanka dintho ka ipeya hantle sefahlehong ntate Motau a sore ke mosadi ya bohlaswa ntate Motau a sore ke mosadi ya sa itsotelleng a tlo bona mabote a pelong ya ka moruti Maine tlo bone matjhatjhetsi a moyeng wa kakata sankere ke apere hantle wo jo ha ona mohlanki wa pelwang diatla ntate Motau re bua le Afrika Borwa Bua. Bone ditloho hona jwale re bua le Lesotho ke manyare boitshepo ba ka bo fedile ka baka la motho eo ke le leratong ke le lenyalong leno ha ona ntho e bohloko jwalo ka eo hore o amohe boitshepo ba hao ke motho a itseng wa o rata ke motho a itseng wa o shwela ke motho a o bitsang ka mabitso ke motho a itseng o tla o rekela terene a ba o kenyetse sekolo empa o seng hona ngolo lena re qeta ho ama momamedi a ko kena official pageng ya rona leqepheng la lesedi o ko re bolelle hore na wena o etsahetse jwang a o siena ntate Motau yena hore ha ke sa tshwanelwa ke tshaba lo apara ke tshaba le ho apara wa kena molaetsa hobane o kopile molaetsa ntate Maine le bua le nna ka jeno
ebile ke phela fela hara naha ke a theosa ke a nyolosa o itse ba kene maine molaetsa wa pele hanga o qeta o bua fela wa kena molaetsa le bua le nna ka jeno ke phela hara naha o la bua ka nna lerato le kotsi ke a le tshaba ke ile ka iphumana ka lerato ke robetse sepetlele bophelo ba ka bo laolwa ke dipeipi tswela pele maile tswela pele ha ya ah abua bekeng e fetileng sontaga amai e le yena a sebeletsang sebeletsong a re ho a kgonahala hore o pheha dijo tse monate o itshehe ka thipa ha qeta a re ha e toloka a re maeba a mang ha tswe ka lebaka la ho ba o etsa ntho e fosahetseng maeba a mang ha o tswe ha tsobane o na le ditshila tseo di etsang ha eba o kgona ho itsheha ka thipa o a pheha o etsa dijo ha re bophelo bo jwalo bo katla ka maeba o etsa ntho e ntle katla ka maeba o le motho ya phethahetseng bo katla ka maeba o le motho ya ratang bua jale ke re ke ya dimepolelo eo a o siema maeba a hae re keke ra tsheha a hlahile ka baka la botle hallelujah hallelujah yo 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 re bukeng ya bahlodi leqephe hona le mme Dibora hallelujah ke holo ya bana ba Israele ba hweletsa ho Jehova hobane Sisera o ne a le makoloi a tshepe a makgolo a robileng mona o le mong bana ba Israele ba tujwa hampe ke yena ka dilemo tse 20 yo yo Ayam au Sisera kakata yo ke a temaneng ya bohlano o ne a dula tlasa sefate sa palema sa Dibora mahareng a Rama le Bethele thabeng ya Efraime bana ba moruti wa ka
mohlango Dibora moprofeta wa mosadi mohatsa Lapidothe ona hlola Israele temana botseler Dibora a romela ho bitsa Barake mora Abinwame wa Kadesh Neftali ya re ho yena a kere Jehova modimo wa Israele o la etse taba ena iya o hlwe thaba ya Tabore maholo ho wena ha wa lokela ho tobana le mathata a ditjhelete bakeng sa ho lahlelwa ke mong ka wena o le mong kgodiseha diplane tsa lepato tsa clientele di lefa kontane horeng tse 24 o ka sireletsa maloko a 13 planning e le nngwe o kenyeletsa le bana ba bararo ka clientele ha o reke plane fela o fumana phomolo moyeng o tla fumana airtime ya 200 rand ha o kenya claim diplane di fana ka double accident cover mme e kenyeletsa tjhelete ya dipalangwang dijo le ya pulo ya lejwe e nke ka jeno ho bobebe ha o hlahlobo tsa bophelo ha ho tlatswe diforomo SMS lesedi ho 34774 ho 34774 Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo hona le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng bana ba holang ba hloka ho eketsehileng Nestlé Nespray e ba nea ho eketsehileng e fana ka di-vitamin le di-minerale ho thusa hore ba hole pakana e diang ho fela hore tjhelete ya hao e tseba ho sebeletsa le ho feta jwale nea ngwana se a se hlokang monele Nestlé Nespray always giving more kgaleng he ba le petroleum jelly e tsakile ka lekgala bakeng sa ha ngwana mme ke ntse ke na le wena bontate le lona batho ba kutang Kgotso. fetsa tshepa magaleng e a thusa bakeng sa leshwata ditlapedi ho omella le mathata a mang a letlalo tshepa magaleng he ba le petroleum jelly hobane e ka bolokela tjhelete ka ha e theko e bobebe e tlase e kgonehang ka boleng bo hodimo hopola ha e se magaleng ha se yona magaleng he ba le petroleum jelly moruti Maine re qetile itsantse re a re bala Bibele ya rona papatsware ke tla le phuma malemiana ha re ye ntate empe Dibora o teng mona ya a di tshepe yo yo kakata ah modimo a keke a kgutsa o sotla bana ba hae e ba qetellong ntate Motaung taba ena ya Sisera ha ntse ya pele Sisera ntse haketse a lwantsha bana ba Israele a ba Peter ausiana o ile a utlwa lerata ausi a utlwa lerata le wa sa le tsebeng a tisiling ya ntlo ena ya hae iawa o tla bore ke a imolewa wo ntate Motaung ceiling e fatshe kapa yudi e hodimo ntate ntwa ya theoa hodimo e le modimo a mo lwanela o ska bare Maine o ngotse Bibele ya gago ako ene khepelwana leno ka ho 218 e re ke tshware le pinena ke tseba o bona hantle ke tshwere Maine jwa 218 ke ho yona ntate Maine
ke yona. E re ke ye ho yona ke shebe temana ya mashome. Naledi tse mahodimong. Maine be butle man. Mruti maine ha ke bale. Maine ha ke bale. Ha ke bale. Bathong Naledi tse mahodimong tsa lwantsha sisera ha di tsamaya ka ditsela tsa tsona. Hai maine wena man, maine hai khona. Yeah. Maine ke kopa ho e bala re qete re bapale sefela re tswe o ketile mosebetsi. Naledi tsa mahodimo tsa lwantsha sisera ha di tsamaya ka ditsela tsa tsona. Tsa lwana. Yeah. Maine man. Ai man. Yo. Ai. Oh! Modimo wa lona o tsamaya le lona ho le lwantshetsa diratsa lona le ho le namolela mosadi e mong le e mong ya phetseng hampe a ko tshepa Modimo o dumela Modimo go mama e wa ka mangwele bua mantswe yana Modimo ntshepisitse. Oh yes sir. O keke wa ntahla. Oh yes. O keke wa ntlohela ntana motaung mohlomong lengolo lena le romela molaetsa ho monna ya molemo. Palama Tsama. Modimo ha ka ntonela ka leno e mongwe ngotsore ha le ka la ntapella hore bosung bona e be bosung pele bo kgutsitseng ke phetse hampe ke ongwanywa ke a rokuwa moruti maine e re o ntate motao ke kopa ha le ka la ntapella bosung ba ka leno e be bosung bo kgutsitseng ntate ka lebitso la morena Jesu. Amen. Kare ya kokobela. Ha o lwanetse mosadi enwa modimo wa ka ha mo hloletse ho na le basadi ba bangata Afrika Borwa le Lesotho Mozambique Zambia Botswana ntate hohle lefatsheng lohle. Oh yes. Ho na le mosadi ya reng ka lemalla lerato ka shella lerato
boitshepo ba ka ba fella lerato motho wa ka a ko ba hlolele re rapela le ntate Motau re rapela ka lebitso le Oh yes. lebitso la Morena Jesu re a leboga ntate ba lwanele amen Maine beke le beke modimo o bua le wena. Beke le beke modimo o fa karabo e o re tlamileng o e fa mommamedi. Beke le beke modimo o fa tonic e ka sebediswang ke mommamedi. Modimo ha dule a o sebedisa jwalo mofokeng wa ka. Amen. Maine mommamedi re tshwarele ya ba di a kgaowa empa ya kgaowa ka nako e nepahetseng. Modimo o etse hantle. Lenaneo la makgulong a matala o ka le reka wa ithekela lona, le reke o ithekele lona o be le lona. Hobane tsatsi le leng lentswe lena lane la phuka le tlabelitse tu ere ko fe tshebeletso ya o seng hona. Ere ko fe tshebeletso ya o seng hona. Fa tshebeletso o seng hona. Ha re rapele. Khotso. Momamedi ke o dumedisa Yo. go seng ha letsatsi le. Yo. O dumedisa. Your emotional service ntate Thuso. Ke a leboha ngwaneso. Ke a leboha Mmatli Patrick. Ke a leboha Saki. Ke a leboha Samson. Dudu Nkosi. Your emotional service ntate Thuso. Thank you. Yo. Kabane sejabedi. Amen and amen. Dimakatso liburu. Amen and amen. Mamutaunga. Tabati. Au maluka. Kalebo. Ralebo. Amen. Modimo le etsa hantle. Mosadi e mong le mong. Modimo mo hlokomela mo etsa hantle. A mo lwanele qetellong. A ba romele dinaledi tse mo lwanelang.